Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Raditu billahi rabban bil Islam dinan Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Insyaallah kita akan sambung pelajaran kita tentang talbisul iblis. Dan saya masih ingin menambahkan penjelasan pada dua siri yang lepas, yakni tentang talbisul iblis ala tanasuh. Talbis iblis, tipu daya iblis terhadap pahaman tanasuh. Tanasuh yakni apa? Reincarnation. Kalau dalam siri yang pertama kita telah pelajari sama tentang asal-usul pahaman tanasuh di kalangan orang Hindu umpamanya, bahkan juga di kalangan orang Yahudi, itu satu kepercayaan mereka. Dan Masya Allah, Subhanallah, rupa-rupanya tanasuh juga menjadi pegangan keyakinan akidah firqah Syiah Rafidah, seperti mana yang telah kita pelajari. Walaupun alasan mereka mempercayai adanya tanasuh yang sebetulnya ia adalah talbisul iblis, berbeza antara pegangan Hindu, pegangan Yahudi, dan pegangan Syiah Rafidah. Tetapi pada intinya mempunyai kesamaan antara ketiga umat yang mempercayai adanya tanasuh ini. Kemudian pada siri yang kedua kita tumpukan penjelasan kita pada apa pandangan Islam, khasnya pandangan Al-Quran tentang tanasuh. Tanasuh adalah satu fahaman batil, akidah yang sesat. Begitu kata Al-Quran. Dan satu di antara ayat yang sangat jelas menafikan adanya kepercayaan tanasuh ialah dalam surah Al-Mu'minun ayat 99 dan ayat 100 yang telah dibicarakan sama. Dan juga hadis Nabi SAW dalam Sunan Ibnu Majah, Sunan At-Tirmidzi, dan juga dalam kitab Sahih Ibnu Hibban daripada Jabir bin Abdullah yang begitu sedih ketika ditinggal mati oleh bapaknya yang syahid di medan Uhud. Karena Jabir bin Abdullah sebagai seorang anak terpaksa menanggung bebanan yang
tinggalkan oleh bapaknya yang tidak ringan. Kesedihan itulah kemudian Nabi menghiburnya. Ditanya oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ya Jabir, ma li araka munkasira?" Wahai Jabir, kenapa aku lihat engkau begitu sedih sekali, nampak begitu hancur hatimu? Jabir Abdullah berkata, "Ya Rasulullah, ustushhida abi wa taraka aliyan wa daina." Betapa tidak ya Rasul, ayahku mati syahid di medan perang, dan dia pula meninggalkan ahli keluarga yang ramai dan juga meninggalkan tanggungan hutang. Jadi dia fikir macam mana nak menyelesaikan hutang bapaknya dan mengambil alih tugasnya untuk menjaga ahli keluarganya yang ramai. Rasul sallallahu alaihi wasallam kemudian memberitahu pada Jabir, "Afalau basyiruk bima lakiyallahu bi abak?" Maukah aku beritahu, maukah aku kabarkan, beritahu kabar gembira padamu wahai Jabir, apa yang Allah berikan kepada bapakmu di alam barzakh? Qala bala ya Rasulullah, benar ya Rasul, kami mau. Lalu Nabi beritahukan, maka lamallahu ahadan qatun illa bi wara'i hijab. Sesungguhnya Jabir, Allah tidak pernah berkata-kata dengan seorang hambanya melainkan min wara'i hijab, daripada belakang hijab. Wa kallama abaka kafaha, tetapi Allah berkata-kata dengan ayahmu ini bersemuka, berhadap-hadapan. Itu bukan kemuliaan yang Allah berikan kepada ayah Jabir bin Abdullah yang bernama Abdullah bin Amr. Allah bertanya, "Ya abdi, tamani alayya uktik." Wahai hambaku, yakni Abdullah bin Amr, ayah Jabir bin Abdullah, kata Allah, "Mintalah kamu kepadaku, niscaya aku akan beri apa yang kamu minta." Lalu Abdullah bin Amr berkata, "Ya Rabb, tuhyini faqtulu fika taniya." Wahai Tuanku, hidupkan aku semula supaya aku dapat berperang di jalanmu dan mati semula. Allah dengan tegas menjawab, "Annahu qad sabaqa minni annahu ilaiha la yurja'un." Telah menjadi keputusan dan kitab aku sejak zaman azali, sesungguhnya tidak seorang pun yang mati hidup semula. Daripada Al-Quran, surah Al-Mu'minun dan hadis sahih ini jelas kepada kita bahawa pahaman reinkarnasi, pahaman mati dan hidup semula, pahaman yang dikatakan sebagai samsara atau mungkin punarbawa atau apa saja istilahnya, adalah pahaman yang bertentangan dengan akidah Islam. Akidah Islam hanya mungkin yang sekedar punca daripada kesilapan pahaman ini, yakni berpunca daripada pemahaman kita mungkin terhadap apa itu ruh, apa itu jiwa. Selagi pemahaman terhadap ruh dan jiwa tidak dipahami dengan baik, mungkin selama itu pula lah pahaman-pahaman seperti ini akan terus muncul. Jadi karena tidak dinafikan dalam pembicaraan yang dahulu telah kita pelajari, ada dua pendapat. Ada yang memahami bahwa roh dan jiwa, roh dan nafsun ini adalah benda yang sama, hanya punya nama yang berbeza.
Sementara fahaman yang lain bahwa roh, ar-ruh wa an-nafsun adalah dua makhluk yang berbeza, yang tentunya mempunyai sifat-sifat yang berbeza dan juga peranan yang tidak sama. Dan sedikit telah saya singgung pada siri yang kedua yang lalu bahwa manusia sebetulnya hakikat manusia, kualiti manusia, penilaian Allah terhadap manusia, yakni lebih kepada nafsunnya, bukan kepada jasadnya, atau juga bukan kepada ruhnya. Kenapa begitu? Karena nafsun itulah yang menurut Al-Quran sebenarnya satu ciptaan Allah yang boleh naik, boleh turun, boleh kotor, boleh bersih, boleh percaya, boleh menolak, boleh patuh, boleh menentang, dan lain sebagainya, boleh kufur, dan lain sebagainya. Dalam Islam sebenarnya tidak ada, seperti mana dalam dua dalil disebut tadi, dalam Islam tidak ada konsep reinkarnasi sebagaimana punarbawa agama Hindu. Dalam Islam hanya dikenal, yakni mungkin kalaulah boleh disebut sebagai reinkarnasi dalam Islam, yakni hanya reinkarnasi hanya berlaku pada dimensi jiwa, bukan pada dimensi ruh. Kalaupun ada, itu pun kalaulah boleh disebut begitu, punarbawa, samsara, reinkarnasi dalam Islam, yakni hanya dalam setakat sebatas dimensi jiwa dan bukan dimensi roh. Apa maksudnya? Begini penjelasannya. Di mana jiwa manusia mestinya mengalami proses penyempurnaan di dunia ini, bukan roh. Roh tidak pernah mengalami proses penyempurnaan. Sebagaimana fahaman reinkarnasi itu, bila mati dan rohnya dikatakan kotor, terpaksa balik semula ke dunia, mencari tempat semula untuk membersihkannya dirinya. Tidak. Tapi dalam Islam, kalaupun ada proses penyucian, ini hanya dalam jiwa. Sebab jiwa sentiasa mengalami proses penyucian di dunia ini. Bagi memahami perkara ini, kita memang harus memahami perbezaan antara jasad, jiwa, dan ruh yang sedikit telah saya sampaikan pada siri yang lalu. Baik, kita lihat firman Allah Subhanahu wa taala yang mungkin boleh dijadikan panduan dalam memahami proses penyempurnaan jiwa dan bukan proses penyempurnaan roh. Di dalam surah Asy-Syamsi, surah yang ke-91, surah Asy-Syams, surah yang ke-91, mulai pada ayat 7 hingga 10. Mulai pada ayat yang ke-7 hingga 10, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa nafsi wa ma sawwaha fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wa nafsin, dan jiwa, wa ma sawwaha, dan penyempurnaannya, yakni ciptaannya. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha, maka Allah telah mengilhamkan kepada nafsu, pada jiwa itu, jadi jalan kefasikan
dan jalan ketakwaannya. Qad aflaha man zakkaha, sungguh beruntunglah orang yang berjaya mensucikan jiwa itu. Wa qad khaba man dassaha, dan sesungguhnya merugilah orang yang mengotorinya. Nafsun di sini sudah pasti tidak ada makna lain kecuali jiwa. Jadi tentu bukan roh. Ini bukan roh, ini jiwa. Yang sebagaimana saya katakan dalam CD yang lepas, bahwa dalam diri kita ini, yakni gabungan antara jasad, jiwa, dan roh. Kalaupun ada yang mengalami proses penyucian, yakni jiwa dan bukannya roh. Baik, untuk memudahkan memahami ayat ini, yakni bolehlah kita buat satu contoh tentang kualiti jiwa. Misalkanlah umpamanya kualiti jiwa ini, katalah ada beberapa jenisnya, katalah A, B, C, D, dan seterusnya, katalah A, B, C, D, atau 1, 2, 3, 4. Dan kita katakan kualiti A adalah kualiti yang paling baik, paling tinggi. Paling baik, paling tinggi, tentunya ketika sudah sempurna penyuciannya. Sedangkan kualiti G, umpamanya A, B, C, D, E, F, G, katalah G adalah kualiti jiwa yang paling buruk, paling rendah, paling kotor, yang penuh di dalamnya penguasaan hawa nafsu dan keinginan-keinginan atau kecenderungan nafsu primitif, kecenderungan nafsu primitifnya. Itu katalah kualiti G, kualiti G yang paling rendah, sekali. Dan antara keduanya, antara kualiti A yang paling tinggi dengan kualiti G yang paling rendah, adalah tingkatan-tingkatan. So, proses inkarnasi, kalaupun boleh dikatakan begitu, saya katakan tadi, kalaulah boleh dikatakan proses inkarnasi dalam jiwa, dalam Islam, yakni dalam penyucian dan penyempurnaan jiwa tersebut. Bukan lahir semula, mati semula, lahir semula. Maksudnya, katalah seseorang yang bertaubat dengan bersungguh-sungguh, ketika menyadari bahwa kualiti jiwanya berada pada kualiti G, umpamanya, yang paling buruk. Lalu seseorang tadi bertaubat bersungguh-sungguh, maka dia sedang berproses beralih daripada jiwa yang berkualiti G, akan naik menjadi jiwa yang berkualiti sebelum G, F. Bila terus lagi bertaubat, makin bersungguh-sungguh, maka kualiti F tadi akan beralih naik lagi, meningkat menjadi kualiti E, umpamanya. Begitu seterusnya, sedikit daripada E kemudian jadi D. Kemudian kalau lebih bersungguh-sungguh lagi penyucian dia, sebab Allah berfirman qad aflaha man zakkaha, sungguh beruntung orang yang mensucikannya. Tidak mustahil daripada D kemudian jadi C, C pula jadi B, dan akhirnya mencapai kemuncak kesempurnaannya. Itu kalaupun boleh disebut reinkarnasi, kalau boleh. Jadi ada proses penyucian. Jadi proses penyucian hanya pada peringkat jiwa, pada dimensi jiwa, dan bukan pada dimensi roh. Apalagi bila kita ingat penjelasan yang telah kita berikan beberapa siri yang dahulu, yang mungkin ketika kita mulai proses pengenalan ini, ruh di dalam Al-Quran, kalimah ruh di dalam Al-Quran sentiasa dinisbahkan kepemilikannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contohnya ruh min amri Rabbi, ruh itu adalah urusan Tuhanku. Ruhi, ruhku, Allah kata. Ruhuhu, ruhnya, nya itunya Allah.
min ruhina, ruh daripada kami. Tidak pernah kalimah ruh, perkataan ruh yang bermakna nyawa yang oleh Allah disebut tanpa menisbahkannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Mana roh adalah rahsia Allah. Roh karena ia rahsia Allah, karena dia milik Allah dan tidak boleh dinisbahkan oleh Allah pada selainnya, maka roh sentiasa suci. Roh tidak pernah kotor. Roh tak pernah kotor. Sehingga dalam roh Al-Quran sebenarnya tidak ada istilah roh jahat, roh baik. Tak ada. Roh jahat, roh baik tidak ada dalam istilah Al-Quran. Yang ada nafsun, jiwa baik, jiwa tak baik, jiwa bersih, jiwa kotor, itu ada. Yang keduanya, perkataan roh dalam Al-Quran tidak pernah dijamakkan. Jamak tidak akan bertemukan dalam Quran setebal 30 juzuk ini kalimah roh dalam bentuk jamak, tidak jumpa. Yang ada hanya ruh, walaupun roh itu dalam bahasa Arab adalah bentuk jamak dia, jamaknya arwah. Roh jamaknya arwah, tapi kalimah arwah dalam Quran tidak jumpa. Tidak ada. Ini yang sangat menarik bila kita belajar Al-Quran. Roh tidak pernah dijamakkan. Kita ya yang mungkin gunakan istilah arwah. Kemudian timbul pemahaman dia berada di alam arwah. Akhirnya sudah makin jauh alam arwah. Atau ketika seseorang menyebut nyawa, satu orang pun disebut arwah. Arwah si fulan. Maknanya orang tu nyawanya berapa banyak. Arwah tu maknanya ruh. Mudah-mudahan lah arwah si fulan dicucuri rahmat. Berapa banyak punya roh lah. Arwah itu ruh. Berbeza dengan nafsun. Kalimah nafsun dalam Al-Quran di samping ada bentuk mufrad nafsun, juga ada bentuk jamak anfus. Nafsun ada anfus, tapi Quran ruh tak ada arwah. Mungkin karena kita dipengaruhi inilah sehingga ada alam arwah, sehingga timbul pemahaman kalau umpamanya dahulu sebelum kita lahir sudah berada roh, ni sudah ada semuanya. Roh A, roh B, roh C, banyak di alam roh. Allah himpunkan ni sebelum alam dicipta ni, sebelum jasad diciptakan ni. Lalu Allah tanya roh-roh yang banyak jumlahnya ini dibayar oleh Allah. Wahai roh sekalian, adakah kamu mengakui aku ini Tuhan kamu? Alastu birabbikum? Qalu, mereka berkata bala syahidna. Ya, kami bersaksi engkau Tuhan kami. Dipahami seperti itu. Walhal cerita tentang syahadah tadi, yakni Allah membaiat telah ada syahadat tadi, bukan di alam roh. Quran kata anfus wa ashhadtum ala anfusikum. Tak ada perkataan arwah pun. Dan bila orang meninggal pun orang akan kembali. Sekarang dia sudah kembali betul dengan ke alam arwah, alam roh. Wah, roh itu milik Allah, sentiasa mufrad. Karena Allah suci, roh sentiasa suci. Tidak ada roh jahat, roh tak jahat, roh baik, roh jahat, roh suci, roh kotor, tidak ada. Yang ada nafsun. Nafsun ada, nafsun baik, nafsun tidak baik, nafsun kotor, nafsun bersih. Bahkan nafsun akan mengalami proses penyuciannya. Seperti yang saya katakan tadi. Katalah ketika seseorang punya nafsunya berada pada kualiti yang paling rendah, katakanlah G tadi, bila ia merasa dirinya sangat kotor, kemudian ia bertaubat, maka dia akan meningkat menjadi berkualiti F dan seterusnya menjadi E, D, C, B dan kemuncaknya yakni berkualiti E yang dipanggil nafsul mutmainnah, Hanya sahaja sama sekalian proses penyucian jiwa yang seperti ini, yang tentu ini bukan maksud tanasuh, yang pasti ini bukan yang dimasukkan tanasuh. Proses penyucian jiwa dalam Islam seperti ini, jadi penyucian dan penyempurnaan jiwa hingga peringkat yang paling tinggi,
Jadi bukan dengan cara masuk ke badan yang lain. Katalah jiwa yang kotor, macam mana supaya jadi suci? Baik, tinggalkan badan yang ini karena tidak sesuai, cari badan yang lain. Tak sesuai lagi, cari badan. Bukan berpindah rendah. Proses penyucian jiwa daripada kotor menjadi bersih, yakni ketika ia masih berada di tubuh badan yang sama semasa hidupnya, semasa hayatnya. Bukan tubuh badan dah tak boleh, tak sesuai untuk didiami oleh jiwa, lalu jiwa keluar dan mencari badan yang baru umpamanya. Masih tak sempurna lagi, hancur lagi, tak sesuai lagi, cari badan yang baru umpamanya. Bukan begitu. Jiwa tadi akan menyucikan dirinya daripada tak suci menjadi suci, lebih suci, makin seluruh dan seluruh, makin bersih. Ini ketika ia masih diam, tinggal di tubuh badan yang sama, itu pun ketika ia masih hidup di dunia. Jadi ketika tubuh badan dan jiwa tadi masih dapat mendapatkan tenaga yang membolehkan ia hidup, yang membolehkan ia berfungsi. Apakah tenaga yang membolehkan jasad dan jiwa tadi berfungsi seperti mana tujuan ia dicipta? Tenaga itu disebut ruh. Tenaga itu disebut ruh. Badan tanpa roh, ya mungkin hanya selonggok daging yang tidak memberi apa-apa faedah. Sekian triliun sel kita mati. Jiwa demikian juga, bila tidak ada roh, maka jiwa pun tidak boleh diaktifkan. Jasad dan jiwa dapat diaktifkan dan dapat berfungsi seperti mana tujuan ia diciptakannya ketika ada di dalamnya roh. Jadi maksud penyucian dan penyucian jiwa tadi bukan dengan cara lahir semula, berpindah ke badan yang lain, tapi seorang yang bertaubat dengan bersungguh-sungguh, saya kata dia akan mengalami satu proses beralih daripada jiwa yang berkualiti rendah berpindah kepada jiwa yang berkualiti tinggi, betul. Kalau sebenarnya jiwa tadi katalah berkelas tadika, karena dia berusaha bersungguh-sungguh, jiwa yang sama akan menjadi kelas masuk sekolah menengah, makin tinggi, makin tinggi, dan seterusnya, dan seterusnya. Jadi ini tidak boleh disebut tanasuh, dan memang begitulah ajaran Islam. Ajaran Islam mengajarkan jiwa boleh bertukar-tukar, berpindah-pindah kualitinya, berubah kualitinya, bergantung kepada kesungguhan ia untuk berubah. Dan seterusnya sampailah saat tadi, bukan mustahil, sampai pada kualiti yang paling tinggi, yakni E. Jadi ketika masalahnya ketika jiwa sedang mengalami proses penyucian dirinya, terjadi yang daripada jiwa G menjadi jiwa E umpamanya. G ini katalah jiwa yang mati lah, memang dah mati dah. Yang Quran kata di dalam Al-Quran jiwa seperti ini, yakni kal an'am balhum adal. Jiwa itu seperti mana orang yang punya jiwa seperti ini, kal an'am, seperti binatang ternakan, balhum adal, bahkan mereka lebih sesat, itu kata Quran. Jadi apa nama jiwa ini? Jadi jiwa yang paling rendah sekali, ya itulah, mereka seperti binatang ternakan, bahkan lebih sesat daripada binatang, lebih sesat daripada binatang. Baik, ketika ia berkualiti yang paling rendah, dan seterusnya ingin mencapai kemuncak kualitinya katalah E, bukan karena berpindah tempat, tapi proses tadi terjadi ketika seseorang itu masih hidup di dunia. Itu dari saya begitu. Di proses penyembuhan ini adalah berlakunya di sini, dan memang masa yang Allah berikan, yakni ketika kita hidup di dunia. Yang menariknya dalam perkara yang seperti ini, jemaah sekalian, ini yang sangat menarik.
Katalah begini, proses penyempurnaan jiwa tadi, ketika jiwa ingin meningkat kualitinya daripada yang paling rendah hingga yang paling tinggi, daripada G ingin bertukar menjadi kalau bila hingga A, kalau boleh sedikit sedikit makin naik, makin naik, makin naik. Tapi malangnya ketika ia menuju ke peringkat ke kualiti yang paling tinggi, yakni A, baru saja katalah sampai F ke, baru peringkat E ke, baru peringkat D katalah sudah meninggal, sudah mati. Apa akan jadi? Saya kata ulangi sekali, katalah jiwa yang paling kotor, namanya jiwa mati. Jiwa itu kualitinya G lah katakanlah yang tadi. Dia ingin menyucikan dirinya, sebab Allah berfirman, sungguh beruntung orang yang menyucikannya, dan sungguh merugi orang yang mengotorinya. Sekarang dia ingin menyucikannya, sebab dia tahu hanya orang yang menyucikan jiwanya sahaja yang akan beruntung. Yang menyucikan jiwa maknanya jiwa itu kotor dan ingin suci. Kalau boleh saat ini hingga peringkat yang paling tinggi, yang paling sempurna, namanya jiwa mutmainnah, suci. Dan bila dah suci paling tinggi, dah tak akan lagi lah ada proses penyucian, sudah tidak ada lagi. Malangnya ketika belum sampai peringkat yang paling tinggi, baru peringkat berkualiti D umpamanya, atau baru I umpamanya, sudah meninggal. Apa yang berlaku agama? Cuma dia dah tak boleh lagi nak terus menyucikan dirinya, dah habis masanya. Sedangkan dia belum mencapai matlamat yang dituju, yakni A. Macam mana? Adakah dia nak cari bergentayangan ke sana kemari untuk mencari? Tak mungkin ya, bergentayangan tidak ada. Bergentayangan tidak ada. Mana nih? Nak cari-cari mana nih? Sedangkan dia mesti sampai A. Allah mahukan kamu mesti A. Jumpa aku, kualiti kamu mesti A. Malangnya baru sampai B. Masa dah habis, ajal dah menjemputnya. Dalam perkara inilah jemaah sekalian, Islam telah benar-benar memberikan kabar gembira yang tidak ada dalam agama lain. Kalau ikut agama Buddha tadi, dahlah bukan jiwa yang berproses dalam penyuciannya, tetapi dalam agama Hindu tadi, tapi nyawanya, kemudian cari lagi menjelma. Kalau nyawa terlalu kotor, maka dia akan mencari tempat tinggal yang lebih buruk daripada tempat tinggal sebelumnya. Kalau tempat kediaman sebelumnya nyawa tadi berdiam dalam tubuh manusia karena terlalu kotor, nanti bila melalui proses penyucian yang kedua, yakni purna bawa, jadi akan tidak lagi tinggal di tubuh manusia, tapi tubuh monyet ke, tubuh teruk ke, lebih teruk. Tapi dalam Islam tidak begitu. Ini yang saya katakan, disinilah sebenarnya satu keistimewaan ajaran agama Islam. Pertanyaan tadi, pertanyaan ialah, jika sekiranya jiwa yang mati kemudian dia ingin jadi jiwa yang hidup, bahkan mencapai kualiti jiwa yang paling tinggi, ini meningkat penyucian, proses penyucian, malangnya belum sampai pada matlamat yang terakhir, telah habis masanya, ajal telah menjemputnya. Apa yang akan berlaku kepada orang seperti ini? Apa yang akan berlaku pada jiwa yang seperti ini? Dan mungkin kita, dan mungkin orang yang saya maksudkan tadi, kita sendiri. Sebab terus terang dan penuh keikhlasan, kita belum mencapai jiwa yang berkualiti A. Kalaulah kualiti jiwa itu ada dibagi jadi A, B, C, D, E, F, G, jamaah di kualiti yang mana? Tingkat yang mana? Ya tak payah dijawab, jawab dalam hati aja. Tak payah jawab, jawab dalam hati aja. Rasa-rasa aja. Ya. Pak Ali tak nak jawab kan? Ada, tak payah.
ini kalaulah, saya kata kalaulah itu boleh dikata tanasuh, tapi tak bolehlah kata tanasuh. Sebab memang jiwa itu naik turun. Yang boleh naik turun ni hanya jiwa, bukan roh. Roh tetap, roh suci. Bahkan mungkin ada pendapat yang mungkin dianggap sangat satu kata radikal, agak berani karena berbeza dengan pendapat yang lain, bahawa roh ni hanya satu. Mana roh itu sama, tak kita roh orang mukmin atau roh orang kafir sama. Yang membezakan yakni jiwanya. Sebab roh itu milik Allah. Yang diumpamakan satu hari, roh itu, saya contohkan satu hari, seperti mana umpamanya laptop saya, roh itu baterinya itu. Baterinya. Jasa itu, ini jasa lah. Piranti kasarnya. Piranti kasarnya. Sedangkan jiwa ialah piranti lunaknya. Software itu piranti lunaknya. Kan? Sama ada laptop ni elok kata elok, bukan bergantung kepada bateri yang ada, bukan elektrik yang ada. Cucuklah elektrik mana pun, kalau softwarenya tak baiklah dia. Cucuklah di bateri elektrik yang mana, kalau softwarenya baiklah dia. Jadi yang membezakan bukan baterinya, tapi software dia, piranti lembutnya yang membezakannya. Demikian juga manusia. Itu satu pendapat yang saya katakan memang berani. Saya tak kata saya berpendapat itu ya, saya menyampaikan pendapat yang memang beragam. Ada pendapat yang memang berani dan dia bertanggung jawab dengan berdasarkan Al-Quran. Sebab itu katanya, kenapa perkataan roh dalam Quran tidak ada jamak, sentiasa mufrad? Karena roh ni hakikatnya sama, semua milik Allah Subhanahu Wa Taala, bersifat suci, tidak berubah-ubah. Lalu siapa nanti yang akan yang membezakan? Yakni jiwanya. Bahkan yang bertanggung jawab sepenuhnya atas perbuatannya pun jiwa dan bukan roh. Tapi oleh karena saya tadi yang meluas berlaku di masyarakat, roh seperti mana orang jual roh, dia dicucuri rohnya, berada di alam arwah dan lain sebagainya. Karena itu yang biasanya yang difahami, sehingga kita jadi bingung memahaminya. Baik, kembali kepada yang saya tadi. Bagaimana jika seseorang ketika dalam proses penyucian dirinya, jiwanya ini belum mencapai kemuncaknya, tiba-tiba telah meninggal. Yang berproses makin suci, turun lagi, ini hanya jiwa. Dialami oleh jiwa, bukan dialami oleh roh, dan juga bukan dialami oleh jasad. Baik, kalau seseorang bersungguh-sungguh yang maksudnya berjihad untuk berubah daripada saya kata tadi kualiti jiwa yang paling rendah, namanya jiwa mati, G lah katalah begitu mudahnya, kepada jiwa yang berkualiti paling tinggi, jadi kualiti A, dan dia saya kata tadi telah mati ketika baru sampai katakanlah F umpamanya, baru peringkat F sudah mati, baru peringkat D katalah sudah meninggal. Bukan mustahil, saya katakan bukan mustahil, tidak mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Taala menghargai. Perlu di garis bawah itu, tidak mustahil Allah Subhanahu Wa Taala menghargai kesungguhan jihadnya tadi dengan mengangkat jiwa tersebut, jiwa orang-orang tadi langsung ke tingkat Saya ulangi sekali, jika seseorang jiwa tadi yang sedang dalam proses penyucian dirinya, yang sepatutnya ia mesti sampai peringkat A, malangnya baru sampai D atau C sudah meninggal. Tidak mustahil, menurut Al-Quran, saya tunjukkan nanti dalilnya,
tidak mustahil menurut Al-Quran. Allah subhanahu wa ta'ala menghargai kesungguhan. Ini yang perlu, kesungguhan jihad seseorang tadi, sehingga Allah mengangkat jiwa tadi terus ke peringkat jiwa yang paling sempurna, walaupun usaha yang dilakukannya sehingga matinya tadi baru sampai peringkat D umpamanya. Ya, shortcut. Kalau ada shortcut, saya yakin Nabi tidak diutus selama 23 tahun. Nabi terus untuk 1 bulan terus shortcut. Jadi jawabannya tentu tidak ada. Kalau dia taubat nasional tak boleh pergi. Ya. Kalau dia taubat. Ini yang dimaksudkan tadi. Yang dimaksudkan berproses dari penyucian meningkat tadi maksudnya dengan taubat itu. Proses penyucian itu maksudnya dengan taubat. Dengan taubat. Jadi dia bercita-cita dari awal lagi, bersungguh-sungguh dalam jihadnya tadi, nak meningkatkan kualiti jiwanya, daripada paling buruk kepada yang kurang buruk, yang semi buruk, yang semi jahat, kemudian yang jahat, kemudian yang kurang jahat, apalagi lah, kemudian baik dan gini. Sungguh-sungguh, Allah Maha mengetahui ya, Allah Maha mengetahui kesungguhan jiwa tadi. Sungguh-sungguh ke, betul-betul ke, ikhlas ke tak ikhlas, Allah Maha tahu, Maha tahu. Coba pangkal itu. Ini kerja Allah. Kerja Allah. Jadi yang menilai, yang berhak menilai Allah sahaja. Allah sahaja. Dan belum sampai peringkat yang tingkat yang paling tinggi dah mati. Apa jadi? Sedangkan Allah akan menerima, Allah hanya akan menerima jiwa yang dah sempurna. Jiwa yang dah berkualiti baru berkualiti D mana boleh diterimanya. Malangnya dia belum sampai peringkat dah mati. Itulah saya katakan tadi, tidak mustahil Allah subhanahu wa ta'ala menghargai kesungguhan jihad jiwa tadi. Dan penghargaan Allah itu berupa diangkatnya jiwa tadi terus sampai ke kenapa diangkatnya? Bukankah dia berusaha hanya setakat peringkat D? Iya, diangkatnya tadi sebagai penghargaan atas kesungguhan jihadnya. Jihadnya. Betulkah begitu? Mari kita lihat. Contohnya lah. Contohnya. Ini adalah yang dimasukkan oleh banyak hadis ya mas sekalian. Jamaah tentu masih ingat. Hadis ini hadis sangat populer sekali karena disebut dalam kitab Muslim. Dari kitab Muslim, hadis sahih, sanadnya yang Imam Muslim mendapat hadis daripada Muhammad bin Musanna. Muhammad bin Musanna dapat hadis ini daripada Muhammad bin Bashar. Kedudukannya berkata, telah memberitahu kami Mu'az bin Hisham. Mu'az bin Hisham dapat hadis kepada Qatadah daripada Abi Siddiq. Abi Siddiq dapat hadis daripada Abu Sa'id Al-Khudri. Abu Sa'id Al-Khudri, seorang sahabat Nabi, dia mendapatkan hadis daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadisnya sangat populer sekali. Sabda Rasul, "Kana fi man kana qabla" "Kana fi man kana qablakum" adalah ada kana fiman kana qablakum rajulun, adalah ada seorang lelaki pada yang hidup pada kaum sebelum kamu. Qatala tis'atan wa tis'ina nafsan, ia telah membunuh 99 orang. Telah membunuh 99. Membunuh orang itu dosa besar. Seorang saja dah dosa besar, kekal dalam neraka bila tidak sebab taubat. Ini kan pula 99. Fasa'ala an a'lami ahlil ard, lalu si orang ni menyesal sekali. Ibaratnya jiwanya ini jiwa berkualiti D lah ni, menyesal. Fasa'ala, lalu ia bertanya kepada seorang yang alim pada zamannya. Fadulla ala rahibin,
lalu ditujukan untuk jumpa seorang rahib. Rahib seorang ulama, seorang pendeta Nasrani. Fatahu, lalu si lelaki datang menjumpai si rahib. Faqala innahu qatala 99 nafsan. Sesungguhnya orang ini telah membunuh 99 nyawa. Fahal lahu min taubah, ada tak peluang untuk dapat pengampunan? Bahasa ayat lain berkaitan dengan tajuk kita hari ini. Orang ini dosa dia yakni membunuh 99 nyawa. Jiwanya sangat kotor. Ada tak peluang atau ruang atau apa sajalah yang membolehkan jiwanya ini meningkat daripada yang kotor menjadi meningkat, makin baik, makin baik. Ada tak peluang untuk dapat pengampunan? Sebab bila dosanya diampun, jiwa tadi akan naik, makom dia makin naik, makin naik. Faqala, kata si rahib yang pandai tetapi tak bijak ini, dia pandai tapi tak bijak, dia kata la, tidak ada peluang bagi kamu untuk mendapat pengampunan. Jiwa kamu sudah kotor dan jiwa kamu tidak akan bersih. Marah dengan jawaban ini, faqatalahu, bunuh sekali. Fakamala bihi mi'ah, cukup 100. Tengok, niat nak berubah kan, niat nak jadi baik, ini sedang dalam proses ni. Ketika ia tanya masih adakah peluang bagi orang seperti saya yang dosanya segunung, sangat besar dan banyak ini, untuk mendapat pengampunan atau untuk meningkatkan kualiti jiwa supaya naik. Orang kata tidak ada. Jadi orang ini menutup peluang bagi orang lain yang ingin berubah. Marah, bunuhnya sekali. Tetapi hamba Allah ini masih punya keazaman yang sangat kuat untuk berubah. Fasa'alahu an ahlil ardi, tanya lagi ikut-ikut, adalah orang yang memberi jawaban, yang memberi harapan. Keinginan untuk berubah sangat kuat, sangat kuat, sangat kuat, tapi tidak tahu bagaimana caranya. Tanya dan tanya, akhirnya dijawab pada orang yang sangat alim dan bijaksana. Tadi alim dan tak bijak. Tanya, sesungguhnya hamba Allah ini telah membunuh 100 orang. Fahallahu min taubah, ada tak peluang untuk bertaubat? Kata seorang padri yang alim lagi bijaksana ini, naam, ya, ada peluang bagi kamu untuk bertaubat. Waman yahulu bainahu wa bainat taubat, tapi masalahnya adalah seseorang atau sesuatu yang menghalangi, jadi penghalang antara dia dan taubat. Ada penghalangnya. Penghalangnya yakni disebutkan supaya kamu boleh menghilangkan penghalang ini, intalik ila ardin kidza wa kidza, kau pergilah, tinggalkan kampung halaman kamu. Intalik itu mana bertolaklah. Bahasa Arab intalaqa itu dah jadi bahasa Melayu, bertolak. Intalaqa bertolak sama. Jadi bertolaklah bahasa Arab, intalik ke tempat ini. Itu kan tempatnya. Fa inna biha unnasan ya'budunallaha fa'budhullaha ma'hum, fa'budillaha ma'hum. Di sana ada manusia yang senasib dengan kamu. Nasibnya seperti kamu. Yakni banyak dosa dan punya keinginan yang kuat untuk bertaubat. Kamu bergabunglah dengan mereka. Sebab nampaknya selagi kamu masih di tempat kamu yang lama, kamu tidak akan berubah. Keinginan kamu untuk berubah pun pasti akan terhalang, sebab kamu masih berada pada bi'ah yang sama. Bi'ah maknanya persekitaran. Bi'ah maknanya persekitaran. Environment yang sama. Environment kamu sangat-sangat tidak kondusif. Kamu mesti tinggalkan. Bergabunglah dengan orang-orang yang senasib dengan kamu. Wala tarji ila ardik,
jangan sekali-kali kamu kembali ke kampung halaman kamu. Maknanya jangan sekali-kali kamu kembali kepada bid'ah kamu yang lama, persekitaran yang lama. Fa innaha ardun su, karena sesungguhnya bid'ah kamu yang ada sekarang ini adalah ardun su, bumi yang su, yang tidak baik. Ardun su maknanya bumi yang busuk lah. Ardunnya senang. Ardun su maknanya bumi busuk. Sebab su busuk. Jangan balik ke situ lagi. Jangan balik. Terus dan kuatkan tekad kamu untuk terus bergabung dengan orang-orang yang senasib dengan kamu, tempatnya di ini, dan mereka semua ingin menyucikan dirinya. Fantalaqa hadza idza nasafat tariq. Dia pun bertolak, sehingga apabila telah sampai pertengahan jalan, atahul maut, ajal telah menjemputnya. Dia belum sampai ke destinasi yang dituju, jauh sekali telah bergabung dengan orang-orang yang senasib dengannya. Belum, masih jauh. Sampai pun belum, apalagi jumpa orang yang senasib dengannya, yang seperjuangan dengannya. Jauh sekali. Sebab ajal telah menjemputnya di tengah jalan. Fakhtasomat fihi malaikatur rahmah wa malaikatul azab. Malaikat rahmat dan malaikat azab bergaduh, berbalah sesama mereka. Qalat malakur rahmah, malaikat rahmat berkata, ja'a ta'iban muqbilan biqalbi ila Allah. Hamba Allah ini telah datang, telah pergi menuju Allah dengan hati yang penuh dengan penyesalan dan ingin bertaubat. Ta'iban, hamba ini datang menuju Allah Subhanahu wa taala dengan membawa hati yang kecewa, yang menyesal dan ikhlas dan ingin bertaubat. Maka akulah yang layak membawanya. Aku yang layak menyambutnya, kata malakul rahmah. Qalat malakul azab, malaikat azab berkata, innahu lam ya'mal khairan qattun. Dia tidak melakukan kebaikan apa-apa. Dia tidak punya kebaikan sedikit pun. Yang ada dosa membunuh 100 orang. Kata malakul azab, akulah yang berhak menyambut jiwanya yang kotor ini. Malakul rahmah kata, aku yang berhak, sebab jiwanya ini sudah ada keinginan yang kuat untuk kembali pada Allah. Benar, dia belum sampai matlamat, jauh, masih jauh. Benar, dia masih sedang berproses, betul. Tapi sungguh pun belum sampai ke tempat yang dituju. Tapi jiwanya ini jiwa yang penuh dengan kekesalan, jiwa yang penuh keazaman dan ingin berubah. Sebab itu aku berhak menyambutnya, kata malakul rahmah. Malakul azab kata, tidak, aku yang berhak menyambutnya. Yang aku yang berhak mencabutnya, karena dia tidak punya amalan kebaikan sedikit pun. Fatahum malakun fi surati adami. Lalu datang kepada mereka seorang malaikat utusan Allah yang menyerupai anak Adam. Faj'aluhu bainahum. Lalu menjadikan di antara mereka. Orang yang meninggal itu, hamba Allah yang meninggal dengan dosa yang banyak, tetapi hatinya punya keazaman yang kuat untuk kembali pada Allah, malangnya belum sampai ke destinasi yang dituju, diletakkan di antara dua malaikat yang sedang berbalah. Kata malaikat utusan Allah yang menjelma menjadi anak Adam ini, qala kisu baina ardain. Sukat oleh kamu antara dua tanah, antara dua jarak. Fa ila ayatihima kana adna fahuwalah. Maka kemana yang ke arah yang mana satu yang lebih dekat, maka dialah baginya, maka dia adalah baginya. Maksudnya sekarang mulalah kamu suka mana yang lebih dekat, jarak daripada tempat orang ini meninggal dengan kampung halamannya, ataupun jarak daripada tempat orang yang meninggal hingga ke destinasi yang dituju. Sekarang kamu suka. Kisu mana suka antara keduanya. Oh, malaikat pun menyuka. Dan bila malaikat menyuka, dia maksudnya pantas. Dah jumpa.
Ada pakai galah, pakai selotip, pakai takkan malaikat. Badannya saja bertubuh cahaya, akan teknologi pakai menyukat pakai galah. Malaikat ni makhluk yang berbadan cahaya. So teknologi dia akhirnya faqasuhu, setelah mereka menyukatnya, fawajaduhu, lalu mereka mendapatinya, adna ilal ardil ladzi arad, hamba Allah yang meninggal tadi sudah berada di tempat yang lebih dekat kepada destinasi yang dituju. Bidiroin, hanya setakat satu dirok. Satu dirok, satu hasta. Ya katalah 1 meter. Sudah masuk, maknanya dah lebih separuh perjalanan. Itu pun lebihnya hanya 1 dirok, katalah 1 meter. Kerana dia sudah lebih ke tempat yang dituju, sudah meninggalkan jauh daripada tempat rumah halaman, faqabattuhu malaikatur rahmah, lalu malaikat rahmatlah yang menyambutnya. Orang ini diterima oleh Allah. Itu tadi saya nyatakan, orang ini asalnya jiwa dia berkualiti G, dan dia ingin memperbaiki, menyucikan dirinya. Sikit-sikit ingin keasamannya cukup kuat. Malangnya jangankan dah sampai ke peringkat kualiti A, dia baru bergerak, baru berjalan, disertai dengan azaman yang kuat dan menerima nasihat orang alim tadi, jangan kamu kembali ke bumi asalmu. Dan dia pun berazam tidak akan lagi kembali kepada bi'ah yang lama, persekitaran yang lama. Malangnya ketika dia sedang dalam proses penyucian tadi, belum pun sesuci mana hakikatnya, sebab masih dalam perjalanan. Tempat yang dituju pun masih jauh, belum lagi bergabung dengan orang-orang yang sudah lama di sana menunggu. Tapi Allah Subhanahu wa taala saat tadi menghargai. Ini yang baiknya, yang indahnya agama Islam. Ini yang saya katakan berita yang sangat menggembirakan bagi setiap insan muslim. Allah menghargai. Tidak mungkin, bukan mustahil, Allah menghargai kesungguhan jihadnya. Penghargaan Allah terhadap kesungguhan jihadnya itulah diwujudkan oleh Allah, yang diangkatnya orang itu. Jadi perjalanan rupanya semakin kuat, semakin cepat, sudah sampai. Allah sendiri yang meneruskannya. Nah, sampai sini. Wahab baru di tengah jalan. Ibaratnya asal daripada kualiti jiwa G, mungkin barulah F, tapi terus Allah. Bermakna tidak ada yang sia-sia, tidak ada yang rugi. Sesiapa yang berusaha menyucikan dirinya, menyucikan jiwanya, maksud saya, dengan syarat disertai dengan ikhtiar yang bersungguh-sungguh, seperti mana kesungguhan ikhtiar orang tadi, sanggup bertanya sana sini, tanah sini, sana sini, dan sanggup meninggalkan kampung halaman, dan sanggup bersumpah, berazam tidak akan kembali ke tempat asal yang selama ini menjerumuskannya. Itu keazaman dia. Yang keduanya, jadi hatinya hanya menginginkan, merindukan, bila agaknya saya sampai ke tempat itu, bila agaknya sudah mulai. Jadi bercampur baur dalam hatinya antara takut dan roja. Mengingat dosanya begitu takut sekali, karena dosanya bukannya kecil, dosa besar dan banyak. Tapi di celah-celah rasa takut yang memenuhi hatinya ini adalah harapan, namanya roja. Harapan. Kenapa? Karena seorang padri tadi memberitahu ada peluang bagi kamu untuk diterima taubat kamu. Ada peluang kamu untuk jiwamu naik ke makam yang sangat tinggi.
yakni di tempat ini, orangnya di sini. Ada rojak. Bila mengingat tempat yang dituju dan membayangkan orang-orang yang sudah berada di sana, gembira. Tapi bila tengok ke belakang akan masa silamnya yang gelap, ketakutan. Tengok ke belakang, gelap, takut. Tengok ke hadapan, cerah dan murah. Ini yang belum pun sampai tempat yang cerah, tiba-tiba ajal menimpa. Bukan mustahil Allah menghargai usahanya itu, sebagaimana berdasarkan hadis ini, yakni orang yang akhirnya diterima oleh Allah dan ditempatkan orang ini jiwanya dalam jiwa yang sangat tinggi, dipanggil jiwa yang berkualiti A tadilah ibaratnya. Ini yang ada dalam Islam. Proses penyucian itu ada, daripada kurang suci menjadi lebih suci itu ada. Dan yang mengalaminya ialah, pelakunya ialah nafsun, bukannya roh. Bila ia berlaku semasa di dunia, ketika nafsun masih punya tempat tinggal yang bernama jasad. Karena nafsun ini boleh berproses ketika masih ada tempat, ketika dia masih punya tempat tinggal. Bila sudah berpisah dengan jasad, maka nafsun ya tidak boleh berbuat apa-apa. Tidak boleh berbuat apa-apa. Walaupun dia masih hidup. Walaupun masih hidup, dia tidak boleh berbuat apa-apa. Nafsun ini. Jadi itu dilakukannya di dunia. Dilakukannya semasa kita hidup di dunia ini. Itu kalaulah saya tadi yang dikatakan tanasuh, tapi yang pasti ini bukan tanasuh. Bukan tanasuh. Sebab tanasuh maknanya kena berpindah ke tempat lain. Ini bukan berpindah, hanya meningkatkan dirinya daripada sini lebih tinggi, kemudian mungkin jatuh balik, kemudian naik balik. Ini hanya berlaku di dunia, berlaku di sini, di tubuh yang sama, dan dalam jangka masa yang sama, yakni sepanjang panjang orang itu masih hidup di dunia. Bila dia telah meninggal, ya sudah tidak boleh berbuat apa-apa. Walaupun jika dia meninggal sekalipun, jiwa tadi sebenarnya masih hidup. Jiwa tetap hidup jamaah sekalian, karena disertai oleh nyawanya. Jasad memang ditinggal nyawa akan reput. Jasad ditinggal nyawa reput. Tunggulah sehari dua, tunggulah seminggu dua, tunggu sebulan dua. Jasad akan reput, membusuk, dan kemudian kembali terurai menjadi bahan asalnya tanah, menjadi unsur tanah. Jiwa akan keluar bersama roh dan terus meneruskan pengembaraannya ke alam yang lebih tinggi. Kenapa jiwa mesti pergi dan tidak reput dan dihancur? Ya karena jiwa yang dipertanggungjawabkan sepenuhnya terhadap apa yang dilakukannya. Bukannya roh yang disoal, tapi jiwa. Bukannya roh yang dipertanggungjawabkan, tetapi nafsun. Di alam barzah dia. Lebih-lebih lagi bila jiwa itu suci, jamaah sekalian, Masya Allah, bila jiwa itu suci, dia memang tak mati, dia akan terus hidup. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, lihat di dalam surah Al-Baqarah ayat 154. Jiwa yang telah mencapai kesempurnaannya, jiwa yang telah mencapai kesempurnaannya ketika ia meninggalkan jasadnya, proses penyucian dirinya sudah maksimum, berpindah kepada alam yang lebih luas, lebih tinggi. Jiwa tadi tidak mati, bahkan Al-Quran kata terus hidup. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surah Al-Baqarah 154, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya walakin la tash'urun. Dan janganlah kamu mengatakan bagi seseorang
Tak ada seseorang yang gugur, terbunuh di jalan Allah itu orang-orang yang dah mati. Sebenarnya bahkan mereka itu orang-orang yang masih hidup, tetapi kamu tidak menyadarinya. Pelik. Seluruh manusia kata dia dah mati, bahkan dah ditanam pun kuburnya itulah. Kita kata begitu. Allah kata, tak, kamu jangan mereka kata mereka mati, mereka itu hidup. Pelik ya. Kita kata mereka dah mati, dah lama dah mati, dah tewas di medan perang lah. Maka kami pun yang menangkap jasa berlumuran darah, dan ini dah kira dah 10 tahun dah meninggal. Kita pun kata dia dah jadi arwah. Itu bahasa istilah-istilah yang salah inilah yang membuat kita bingung. Dia dah jadi arwah, agaknya semasa hidup jadi apa agaknya? Bila mati dia jadi arwah dah. Mungkin bahasa istilah-istilah yang salah, yang sudah terlanjur diterima sebagai kebenaran, itulah yang membuat kita makin bingung memahami jiwa dan roh. Sebab istilah kita dah salah. Dia dah jadi arwah sekarang. Dia kembali kepada alam arwah. Itu bukan istilah agama ya, itu istilah kita. Cari dalam agama istilah, dalam kitab mana pun tak jumpa. Dia sudah jadi arwah. Mungkin ada berbau sedikit fahaman tanasuh tuh, menjadi arwah. Maknanya sebelum mati dia bukan arwah lah kot. Dahlah arwah itu bentuk jamak. Lah lagi bingung lagi. Tapi nak kata dia jadi ruh, macam tak sedap bunyi dia kot. Jamaah perasan tak? Saya katakan istilah-istilah seperti ini karena bukan dari agama, tetap akhirnya menghalang kita, kalau boleh katakan begitu, atau beginilah, istilah-istilah itu karena bukan daripada agama, membuat kita semakin tidak mudah memahami apa kata agama. Contoh umpamanya, karena dia telah kembali ke dia dari arwah, mudah-mudahan Allah cucuri rahmat ke atas. Betul ya? Mudah-mudahan Allah cucuri rahmat atas ruhnya. Ingat, ini bukan istilah agama, ini istilah Melayu. Dan bukan sekarang istilah, kita yakini benar-benar akan Allah cucuri rahmat. Cuma ruhnya. Sedangkan Allah dalam Quran tak pernah kata ruh itu milik kita. Cari dalam Al-Quran dari surah Al-Fatihah, surah An-Nas, perkataan roh yang merujuk ke yang Allah disebutkan pada kita, takkan jumpa. Allah tak pernah kata roh kamu, roh dia, roh mereka, roh, tak ada. Sebut roh aja Allah kata mesti rohku, roh milik Allah. Tapi tak, mudah-mudahan Allah cucurilah rahmat ke atas ruhnya. Macam mana Allah cucuri ruhnya? Ruhnya. Jadi kita akhirnya dah hilang hakikat yang pergi ke sana, yang bertanggungjawab, yang disoal, yang buruk, yang jahat, yang nikmat. Nafsunya, softwarenya tu. Roh akan terus menyertainya sebab tanpa disertai oleh roh, saya kata tadi, sebagaimana jasad yang tidak ada roh, ia akan mati, tidak berfungsi sama sekali. Tapi bila roh ada, jasad pun berfungsi. Saya pernah ditanya, atau maksud saya dahulu pernah terlibatlah dalam pertanyaan soal jawab itu, masih menuntut dahulu. Dia kata, kalau begitu di mana sebenarnya roh ini berada dalam tubuh? Menurut jamaah di mana roh ini berada? Di mana rohnya? Di telinga. Itu duduk situ, kedip. Di mana ada benda hidup, disitulah ada roh. Ketika rambut kita masih sihat walafiat dan boleh memanjang bila kita potong panjang lagi, maka di situ juga ada roh. Ketika kuku kita kita potong masih panjang, di situ ada roh. Di mana ada sel mati, kemudian ada penggantinya, ada sel mati, ada penggantinya, di situ ada roh. Sebab roh ini tenaga yang memberi kehidupan.
Jadi bukan duduk, no, betul-betul di mana, di lutut ke, tak ada. Roh itu yang menyebabkan dia hidup, berada di seluruh tubuh. Lainlah bila benda itu katalah sudah mati. Contoh katalah rambut sudah mati, rambut gugur. Nah, di situ dalam rambut itu memang sudah tidak ada roh. Tapi selagi rambut masih hidup, di situ ada roh. Lalu jiwa itu di mana kalau roh berada di situ? Jamaah, jiwa ini sebenarnya hubungannya erat sekali dengan jasad kita. Jasad kita dicipta oleh sangat canggih. Sangat-sangat canggih, super canggih. Super canggih jasad kita ini. Lebih-lebih lagi ciptaan Allah dalam jasad kita ini yang berupa, yang bernama otak. Super canggih. Super canggih. Dan di sebalik otak yang nampak itulah, khasnya di sebalik otak yang nampak itulah sebenarnya jiwa kita itu berada. Jiwa itu berada. Sebab itu jiwa dan jasad kita, kalau jasad lebih bersifat bertubuh badan, bersifat material, maka jiwa sebenarnya lebih bersifat energial, lebih bersifat energi. Hubungan antara jasad dan jiwa sangat-sangat erat, hampir-hampir tidak dapat dipisahkan. Ketika jasad kita sakit, maka ia memberi kesan kepada jiwa kita. Demikian juga ketika jiwa seseorang itu tidak sempurna, maka jasadnya pun akan sempurna. Sebab itulah katakanlah bila orang itu jiwanya dan yang diberi tugasan oleh Allah, yakni jiwa itu yang diberi bebanan. Sebab itu orang yang jiwanya tak sihat tidak wajib melakukan apa-apa perintah dan tidak wajib meninggalkan apa-apa larangan. Orang yang jiwanya tak sihat, katakanlah majnun umpamanya. Orang majnun kan tak boleh, tak wajib apa-apa kan. Itu baru majnun. Kalau majnun lagi tak boleh. Majnun itu baru mukadimah. Baik, orang majnun ada roh atau tidak? Sehat atau tidak rohnya? Orang majnun sehat. Ada jiwa atau tidak? Jiwanya sehat atau sakit? Nah, karena jiwa sakit itulah dia tidak ada taklif. Dia ada ruh, tak ada roh mati ya dia. Tak ada roh mati. Oleh itu roh orang majnun dengan roh kita ibarat elektrik sama-sama datang daripada Allah. Lalu apa yang membezakannya? Ya, yang ini sehat, yang ini tak sehat. Yang tak sehat itu bukan rohnya, tapi yang tak sehat itu jiwanya terganggu. Dan mungkin gangguan jiwa tadi, peliknya, mungkin bahkan dapat dipastikan berpunca daripada gangguan fizikalnya. Contoh, karena pernah aksiden umpamanya, terjatuh, retak kepala dia, atau mungkin adalah benda tajam yang menusuk bahagian otak tertentu. Dia tidak mati, tapi karena merusak bahagian otak tertentu kan, sehingga jiwanya pun terganggu kan. Daripada orang yang marah, pemarah, sebelum aksiden dia pemarah, lepas aksiden kerana otak dia tercedera, tusuklah benda, akhirnya jadi orang yang murah senyum. Lepas aksiden akhirnya jadi murah senyum. Senyum 24 jam. Kalau dah 24 jam senyum tu dah tak wajib lagi buat apa-apa. Dan doktor pun kenapa dia jiwanya dah, kenapa? Sebab otak dia, tengok hubungan jasad dengan sangat. Tetapi otak yang boleh otak jasad yang boleh mempengaruhi jiwa dan jiwa boleh mempengaruhi jasad hanya boleh saling mempengaruhi bila ada ruh, karena roh itu tenaga yang menghidupinya, karena roh itu tenaga yang menggerakkannya, karena roh itu tiupan daripada Allah yang maha hidup, yang maha hidup. Jadi istilah mudah-mudahan Allah cucuri rahmat kepada arwah, itu sebenarnya istilah, bukan istilah agama. Itu istilah Melayu, malangnya sudah terlanjur diterima sebagai satu kebenaran mutlak. Sehingga dengan istilah-istilah inilah kita semakin tidak mudah memahami perbezaan roh dan
dan jiwa. Pasti susah sebab kita dah terlanjur kata begitu. Kembali kepada alam roh. Sudah menjadi arwah. Sudah, lagi susah. Memang semakin susah. Apalagi bila kita pelajari ayat demi ayat dalam Quran, beza antara nafsun dan ruh ini akan semakin ketara nanti perbezaannya. Kita sering nanti terjebak itu aja. Kalau baca ayat nanti jawaban dia. Sebab lagi sekali istilah-istilah yang kita gunakan, satu di antara puncanya itu belum lagi ditambah, ditokok tambah dengan fahaman-fahaman yang sesat akibat istilah tadi. Digambarkan yang saya kata tempoh hari, orang mati hidup semula, ya, rohnya dendam, balas dendam, kan, cari siapa yang membunuhnya, kan, orang mati dibunuh, kan, digerak-gerak, mana tahu dia mati karena matinya dibunuh, kan, dengan kejam baunya, diletupkan berkecai, nyawanya pun dendam dah. Akhirnya telah dia mati, tapi rupanya tak ada yang membunuh. Orang tu mati diletupkan, tapi tak ada yang membunuh. Ya, kawannya mati tu geram lah, hidup semula. Semula rohnya bergentayangan, cari mana aku mati, tak ada yang bunuh. Ada cerita tu pula, dia jadi hantu, rohnya. Dah ke sana, jadi akhirnya jadi susah kita nak memahami yang sebenarnya. Mana ada roh, tak kira roh apa namanya, orang jahat ke, orang baik ke, orang mati dibunuh ke, orang mati syahid ke, manalah hidup semula yang sekalian. Orang mati syahid yang nak hidup, yang ingin hidup semula, tujuannya bukan nak balas dendam, tujuannya nak perang di jalan Allah, supaya mati semula itu pun oleh Allah tidak dikabulkan. Ini kan pula dikata ada yang apa namanya, dendam betul, nak tak puas hati aku sebelum dapat bunuh yang bunuh aku. Sebab dia kata, dunia kata tak ada orang bunuh aku. Geramlah orang tu, bergentayangan ke sana tu. Yang peliknya keluarnya tu masa tertentu saja katanya. Dia siang tak keluar tu mesti pelik. Siang tak keluar, dia hanya malamnya, kan. Malam itu pun bukan tiap malam, kena malam Jumaat. Itu pelik. Apa mesti awal Jumaat? Kata malam Jumaat malam yang penuh dengan keberkatan, tapi malah dikata roh pendendam ini malah makin, kan, jadi karut marut, kan. Itulah cerita seperti itu wajib diharamkan begitu masa. Selagi cerita seperti itu tidak diharamkan, ditambah istilah tidak dibetulkan, memang tidak mudah memahami apa yang dimaksudkan dengan Al-Quran. Sebab kita sudah terlanjur terima, gitu lah. Sudah terlanjur terima sebagai satu kebenaran mutlak, seolah-olah begitu. Sehingga nak mengubahnya sangat payah. Sangat payah. Walhal roh sebetulnya milik Allah, dia suci. Yang boleh kotor, boleh bersih, boleh naik, boleh turun, boleh jahat, boleh, adalah nafsun. Dan kita diberi pula oleh Allah selama hidup di dunia ini untuk itu tadi, meningkatkan dengan. Bila usaha kita bersungguh-sungguh, dan Allah Maha tahu itu kita bersungguh-sungguh, tapi nampaknya masih juga belum berjaya mencari matlamat yang dituju, mati pula telah lebih dahulu menjemputnya, tidak mustahil Allah menghargai kesungguhan kita itu. Dan penghargaan Allah terhadap kesungguhan kita tadi, yakni diwujudkan oleh Allah, kita pun digerakkan, diangkatnya, disampaikan ke tempat yang kita tuju, yang kita inginkan untuk kita capai, yang kita tidak mencapainya tidak. Contohnya hadis Muslim tadi lah. Itu hanya dalam Islam aja ajaran yang seperti itu. Jadi perjalanan terus ke hadapan, tidak ada patah balik. Perjalanan menuju akhirat ni sahala terus salah. Dunia terus dah ni mati, dah ada tak mana ada U-turn. Perjalanan menuju Allah sahala, jalan ke depan, tak ada U-turn dah ada. Habis kalau dah kotor, ya kotor lah. Habis kalau kotor tapi dah usaha untuk jadi baik tapi dia berjaya, Allah sendiri akan menghargainya. Tak ada, ya Allah kalau boleh tak kejap lagi nak betulkan sikit-sikit. Tak ada. U-turn tidak ada, patah balik tak ada. Tidak ada. Tapi itulah iblis telah berjaya
menanamkan satu akidah yang sangat sesat, dan tidak sedikit yang jadi korbannya. Dalam agama Hindu ada, bahkan dalam agama Yahudi yang konon agama Samawi pun ada, dalam keterangan yang telah kita jelaskan. Dan bahkan dalam firqah Syiah Rafidhah pun mengakui adanya tanasuh atau ar-raja. Dan itu, wah, itu sudah sangat sesat sekali. Jadi yang jadi mangsa iblis terlalu ramai gitu loh. Terlalu ramai. Lebih-lebih lagi, mungkin ada seorang Islam walaupun tidak mempercayai adanya tanasuh, tapi masih percaya yang roh, walaupun yang orang mati walaupun sudah berpindah alam, masih boleh lah dimintai pertolongan. Nah, itu jadi karut marut lagi. Dah pergi dah lain alam, dah masih minta tolong, dah jumpa, datang, assalamualaikum ya Syekh, saya tahu, tuan saya tahu. Wah, dia punya dialog dia macam tu lah. Saya tahu, tuan saya tahu. Apa tujuan saya ke sini? Apalah sudi kiranya tuan Syekh. Ya, jadi syirik lagi. Itu karena dia percaya yang di luar sana tu masih boleh, masih sempat memperhatikan ruang yang hidup tu dah. Bila dah sampai alam barzah ni jamaah sekalian, Masya Allah, cuma dah nafsi-nafsi. Yang nafsi-nafsi. Jangankan yang banyak, yang bawa banyak dosa, yang bawa dosa sedikit pun sibuk dengan dosanya. Jadi tidak tidak boleh memberi manfaat kepada yang hidup. Sedangkan ketika mereka masih hidup pun tidak boleh memberi manfaat. Jadi jangan panggil-panggil. Nah, itu pula mungkin kadang bukan kitab yang ngajo ya. Kadang drama yang ngajonya. Drama yang ngajonya, panggil orang meninggal hidup semula, menjilma pula. Bila menjilma tu suaranya lain, suara lain, bahasa pun lain, cara berjalan pun lain, pelik. Bila jalannya dah tak macam manusia, itu bukan manusia lah, itu jin kan? Itu betul-betul karut lah itu. Itu karut. Jangan mudah diperdaya oleh iblis. Pertahankan akidah supaya bersih daripada syirik. Supaya bersih daripada syirik sekecil apapun syirik. Itu saja seperti disampaikan. Mudah-mudahan berkati. Subhanallah. Innal insana